Joo, tervetuloa takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Avaan näin joulukalenteri, 7. luukka. Pyjame piksilmaga üles leida silti, mis näitaks, kas oleme õigel teel. Number 7 on leitud. Mida täna tehakse? See siin on kvantkõpla tegemise õpetus, mis tuleb meelde jätta. Kvantkõplas ehk valmis toode koosneb mitmest osast. Kvantkõpla valmistamisel on tarvis kasutada monteerimise võtteid. Paljaste kätega ei ole siin midagi teha. Selleks, et midagi teha, peab meister nii teoreetiliselt kui ka praktiliselt tundma erinevaid tööpinke ja valdama erinevaid töövõtteid. Et kohalikele elanikele meeldib hirmsasti vabajooks, siis tööpinkideni jõudmiseks tuleb läbida väike vabajooksurada. Kuidas on kvantkõpla valmistamisel eksimise vältimiseks otstarbekas tegutseda? Eksimise vältimiseks peab materjalid asetama töölauale ühe asetusega ja alati tuleb kontrollida iga tööetapi täpsust. Nii saame kõige paremad tulemused. Ja kvantkõpla tegemiseks on sul tarvis 2 puupulka, 2 teemanti, töötlemise mudelit ja dekapeeritud muinasromu kangi. Mis asi on dekapeeritud muinasromu? Dekapeeritud muinasromu on eriline muinasromu liik. See on muinasromu, mille välispinnalt on peale kuumutamist ja keemilist töötlemist eemaldatud kõik hapnikku ja tagi osakesed. Selliselt töödeldud muinasromust saab valmistada väga heade omadustega kvanttööriistu, mis on ühest küljest vastupidavad ja teisest küljest tõhusad isegi äärmuslikes oludes. Ja nüüd te saategi näha kvantkõpla valmist. Nii et palun väga, olemas. Nüüd üritame leida mingi koha, kus kvantkõpleid kasutada. Tegemist on ju lumise planeediga, jäise planeediga. Kohalik hõim siin midagi söögiks kasvatab. Põllukultuuridest kasvatatakse hõbeporgandit, mis on külmale vastupidav liik, ja harilik kuldpeet on siin samuti levinud. Maaharimine on siiski raske, sest suur osa planeedist on igikeltsa all. Ja siin on keegi mingit nalja teinud. Ja küll, veel taimestikust rääkides, looduslikult kasvab siin kuusk ja planeet ongi üks suur tundra. Katsetame kvantkõplaid ja nagu näete, meie kvantkõplad lähevad läbi igikeltsa nagu nuga läbi sulavõi. Täna on siin
selline karge talvepäev, külm on miinus 12 kraadi. Talveplaneedi kohta on see väike külm, sest tihti on siin miinus 20 ja miinus 30 kraadi. Ent poolustel on miinus 70 ja miinus 80 kraadi külma. Tavaline, täielik ulme, eks ole? Karpvaritseja karbist saame uue ülesande koordinaadid. Ma arvan, et sellega saame tänaseks otsad kokku tõmmata. Asetame muinasvaasi maha. Kvantkurgi paneme vaasi. Sellega on tänane töö tehtud. Suur tänu kõigile, kes kaasa elasid. Homme avaneb jõulukalendri uus luuk. Ja ei muud kui nägemiseni.